Akkacoe luar di mana to salama ri lino, mate ri esso ri monrina Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus kedua mempelai. Tengngerangi na botting makkunraie, terutamana botting buranewe. Engkau menikah bukan karena orang tua, engkau menikah bukan karena siapa, akan tetapi hanya karena Allah. Bottingki nasaba karena Allah. Tau bene iyatu lapong siddi makkunrai nasaba karena Allah, tatangke iyatu na lakkaitta nasaba karena Allah. Narimakkuannanaro botting buranewe, tapahangi makkeda, iyatu makkunrai tau benewe, makkunrai malebbi, majilbab tu, pakessingi meni bimbing-bimbinganna, sarekkuammengngi semakin taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro na idi botting makkunraie, tatangke itu na iyatu lakkaitta, iyatu siddiewe burane nasaba karena Allah. Yekko mubbai kekuranganna baja sangadiewe tapahangngi, makkada, "Oh, itulah tujuannya kita beramar ma'ruf, mengajak kepada yang mungkar." Jamaah yang mencegah kepada yang mungkar. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaro idi botting makkunraie, siddi bawang tu. Jangan banyak curiga kepada suami kalau engkau ingin menjadi keluarga yang sakinah. Begitupun juga laki-laki. Jangan banyak curiga, akan tetapi paling parah adalah perempuan ketika suami sudah berangkat kerja, labani lo mappallau lakkainna, na de nabaja tuli curiga, de nabaja tuli mattalipong tuttu, de mabajang lettuki mattaliponni, jamaah yang rahmati oleh Allah. Nasaba taparejengeng addampeng. Iyaro idi na botting makkunraie, tengkalingai sibawa madeceng. Maega makkunrai, de nalo mappallau lakkainna majjallo toi. Jokka mappallau lakkainna majjallo toi. Matengnga i lisu lakkainna majjallo toi. Kala mana na jokka-jokka ko dora tengngana tau na jallo-jallo lakkainna. Aga mu ala monro kutu metta ladde, mai matengnga lisu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada kebahagiaan kalau seperti itu. Tapi insya Allah, iyaro botting makkunraie, iyako meloki toli lo makkade-kadewi lakkaitta, jamaah yang rahmati Allah, terutama ri idi ibu-ibu e. Loko makkade-kade lakkaimu, de mugatong appattongi lakkaimu. Coba-coba perhatikan ibu buranewe, ele-ele mopi nalo mappallau. Baik okko galungnge, baik ko kantoroe, terutama ko galungnge kasina, jamaah yang rahmati Allah. Mallempo-lempo, deni risseng makkada bega salaga oto, bega tappa, temmakkada bosi-bosi anrasa-rasanna buranewe, mamu toli lo noko, jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arona botting makkunrai ya, matanra matoti tu makkunrai nahoji nanna lakkainna. Assala maniwi itimunna. Nahoji nanna lakkainna itu. Iya. Maga nasaba maringangi nakka. Maringangi nakka. Eh, Bu. Tasengngame, Bu. Eh, Bu, aja namu sijallo-jallo. Weh, kasih Allah Subhanahu. Ya tomi tu makkua. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, masengngama itu be, na katonga je makkunrai be, aja na apa runtu ko pasae. Mama. Ya mana tu gandeng lakkainna jokka pasae, na desa di arepa ya timunna. Aja mu naseng tuli kiri jokka, na pero ko lakon riko maga. Be, kasih ibu. Lah, udah asik ko lalo. Kalau aku setuju. Angin puting beliung, jamaah mata. Iya, pada beto ko dia angin puting beliung, Pak Ero ko nai lakkai mesti kempe-kempe, ero mama, be, be, be. Jamaah yang rahmati Allah. Aja lana makkoro, tapi insya Allah botting makkunrai de nakkoro. Kemudian, iyaro idina botting buranewe tapahangi. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah pemimpin terhadap wanita, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Pemimpin terutama ajarkan untuk salat kepada istrimu. Ada masalah, salat, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Nana barengngarangiki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Pernah suatu ketika Aisyah, istrinya Nabi, mengajarkan kepada kita, iyaro Nabitta ko mella duai, de' nengkana de' nakkai dua bale limanna mello ko Puang Allah Ta'ala. Allah pun katakan, "Ud'uni astajib lakum." Minta kepada aku, akan aku kasih, jamaah yang rahmati oleh Allah. Tidak usah curhat kepada orang lain. Engka masalahna na allo benengemmu, aja mulele caritai. Makkada makkuewe lakkeku, makkuewe, makkuewe baineku. 70% tu lele carita ko, jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. 25% paddupaki. Hadirin jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengkarangi na botting buranewe? Hah? Ya, ya, kebage nih, siga, ya. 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 Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, botting buranewe bahangi na. Yeko melo ko napati-patiri bainemu, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian, sigallo-gallona tu pada iko tu mennang, makessingnge ampe-ampena lao ri bainena. Mo maga jana ampena laki-laki, membimbing, menasehati, mengarahkan, melayani, mengayomi dan lain sebagainya, meraih taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, kalau ko nak baja sangadie pateppe lima bainemu, pikiri-pikiriki nak, coba-coba jokka rumah sakit, ita perjuanganna makkunrai memmana. Anrasa-rasanna makkunrai memmana. Namega burane, pole riasengnge assarangeng gara-gara napoji peddiri bainena, jamaah yang rahmati Allah. Iyaro iko mana burane we, ko melo ko peddiri makkunraie, coba-coba mita makkunraie, anrasa-rasanna memmana, seru-seru batu matanna, siwali ajena ko kiburue, siwali ajena ko lino, seru-seru anrasa-rasa, bulla matanna. Anrasa-rasanna makkunrai memmana tu. Jamaah yang rahmati Allah, jalalo nak, boti burane, jalalo. Pak, de' maka guru tu bammi memang makkunrai memmana makkedana bidang. Ada, de' gaga to madang macawa. Pura kayu tak ke rumah sakit, Ustaz. Asigaki Ustaz, jokaki mella doangngi, babbura lomo memmana, maka kan engka je tu lakkainna. Aga baca, bicikang do cili kananna benemu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Napaka ku babana rumah sakit, engka di barawae mamali-mali ke tengah. Nasa Ustaz, siga koloni memmana benemu. Kamar kaji beneku aga najumpai maha. Iyana tu kasabaran anak. Paham ya sange agama. Paham ya. Aja na ceramah tem tama kanan masuk kiri. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karo, de' jalalo na mula padidi ita makkunrai. Losi ko makeddi ko makkunrai, magi ri di burane melo to makeddi ko makkunrai. Niga ya pallongeng makkunrai mi. Pakoncinna dalle engke ko makkunrai. Makkunrai magawe, makkunrai kaminang soleha. Kaminang ritang kemene masumangai, jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ko na makeddi ko makkunrai benemu, coba-coba jokka basae. Aja nani di mabbalanca, tetto bani ko basae. Sitengnga jam mua tettokki. Ita perjuanganna makkunraie. Ele-kele mopi nalo mappasa, loroi de'pi gaga lisu. Denre sakadaga nalli. Mattawa lele-lele mattawa. Siwangewa mabbalu balewe. Anu si aja no malakanamu, ije to angin, agaro. Jamaah, anda salah sana makkunraie lisu si napangajai si balewe. Nabatte nanasu naga demi menjaga perasaan suami. Tania alena bunga manre, lakkainna natajang lakkainna, purapi manre lakkainna nappa malluru makkunraie. Makkeda mesa Nabitta ko Fatimah engkalinga na botting makkunraie. Makkunrai matinulu maddahureng, pusarangngi anre lakkainna, iyatu turu pusana labo makkunrai, mancaji pallawai, pole ri baccalana ri naraka sepanjang 7 hasta. Makkunrai matinulu maddahureng, tapi makkunrai kuttue toli online mi najama. Facebook mi na WA. Garu arisan. Naununi lakkainna ana tame maneng arisangnge 1 juta, 2 juta, 3 juta, 5 juta. Sileppo-leppo massinge, pusing. Toli macaini assala engka makkunrai. Toli maranakami, toli macaini ko tu lalenna bolaewe. Megami tinrenna. Elo mutore tersinggung. Niga mesuramu undang. Jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga kue komi dori Thailand e. Awakku makkeda kangka kue deno apa tau lisu. Nulai kena rempek kacamata, ulaweng, aga na, jamaah yang rahmat. Karo lawan nariwi bue bahayana kue makanna. Iya baru pajaguru boro lino. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti sejati jago lakkainna rumah palau. Pada mato itu kong kamakkunrai macommo berarti pura mallakkai berarti berhasil lakkainna. Berhasil lakkainna itu. Tapi asal engka makkunrai purani mallakkai atau ni madoko-doko mopa. Na bettu sering innawa itu. Tersinggung. Tersinggung. Padahal orang tuanya bottingnge, alena mundang. Ah, jamaah yang rahmat. Commoki na bene. Makkeda. Aja na kasi rata-rata kita mau kita makkunrai macommo, bitte-bitte itu makkunrai madoko-doko. Kamaka tosi bale ko burane memang doko-doko, aja na murusu iyaro. Kurangi nafsu makanna. Jamaah yang rahmat Allah. Nah. Nah, agaro. Botting burane aja na mukati. Magi makkeda magaya je beneku, magaya makkunrai. Memang perempuan mempercantik diri untuk suami boleh, tapi kapan untuk orang lain tidak boleh. Pesanami na makkukue gayana makkunrai aja na. Bedana mua. Ha. Eko di 5 tahun 5 juta, nala maneng mi pakkap salon. Iya. Leburani dasar silver. Napa nataporo na battopoki mallicing. Pura nalicing na battopoki ni dempul. Warna pink, silver, pink, hijau, kamumu, lolo. Apa itu na longsor? Astagfirullah. Apalagi makkukue na makkunrai, baik, ya diolo romai. Cillana makkunrai, tengah malomo mana dalle na tau. Cellana makkukkue makkunrai, alhamdulillah. Pada mi tu adidie, asal purani nagatta makku nappa nabatukku nabacuru, selesai ni. Makkukkue makkunrai, be, lebbana, lebbana cellana. We, Puang Allah Taala dampengnya tamu. Ibu. Aja dia mesti jello. Karena ini dasar malah pacillata ini, pekek mi. Ai, Bu, tabarjena dampeng, dasar mari malah pacillata. Tessana mariga maniwi, yang penting aja takellu ennitta. Haram hukumnya. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri dan keluarga dari siksaan api neraka. Yang terakhir, karena waktu yang membatasi kita, ya ridi matuana botting tabarjena addampeng. Namo aga namo tawede makkada makkewe majama nettu mu maga-maga. Elo natori makkada tawe. Taro matori nakkada-kadai tawe maga dan lain sebagainya, natanamekki sakkoro makkedareng. Tegaki bale, koki Puang Allah Taala. Puang Allah Taala pancajiki, Puang Allah Taala yang manggil diri kita, Puang Allah Taala yang jamin rezeki kita. Biarkan mereka mau berkata apa, jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kita hidup di dunia hanya semata-mata, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," kata Allah. De upancaji jingnge nennia rupa tau sangadinna massompa bawang lao ri alena, jamaah yang rahmati Allah Subhanahu. Biarkan orang berkata apa. Tapi tu passabarenna ya ridi matuana bottingnge. Yakko macua toni ya riko pada matuae. Hei, pada matua, engkalingai. Ko macuani ya ridi matuae. Aja muto lo macai. Lari maneng medde manettu muni kalau maruhakko. Itu sarukna batu. Bae, bae. Yolo makkoto namanya ko subui. Lari maneng manettuna. Jamaah apalagi kota toni make buana. Banyak anak, banyak rezeki, nasangka program pemerintah, Pak Ustaz, dua anak cukup, makkadami pemerintah, nak, dua anak cukup, lima cenga, pitu ye maneng. Jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Taala, bisa dia malolo. Mudah-mudahan nak kau menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, amin ya rabbal alamin. Botting makkunrai nak, sempati nuluki massempajang lima wettu, ya. Engkalingai adanna lakketta, tajagai aleta pole kuburan laingnge, tapuasangi uleng ramalang, tadkhulul jannata bisalam. Pilih tujuh pintu surga mana yang engkau suka, wahai engkau perempuan. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Kamma nengka datu tappa sala, mega mopa matanre paddissengenna na aleku.